Madre mía, cómo está el carril. Buenos días, amiguetes. Estoy por la lancha. Voy por el carril de la lancha, que me han dicho que hay una hembra con unos cachorros comiéndose una cierva. Me la ha hecho un amigo. Y voy a ver si puedo grabar unas imágenes para vosotros. Vale, nos vemos ahora. One, two, three. Bueno, pues ya habéis visto. Ahí lleva 3 días comiendo la madre y la cría de un gamo. Por lo visto el gamo llevaba unos días viéndose que estaba cojo y al final ha muerto, y bueno, pues se están inflando de gamos. La imperial la tengo ahí detrás. Y bueno, nada, un vídeo corto, pero espero que os haya gustado. Una de las salidas que solemos hacer un día cualquiera. Hasta luego, chao.